بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Вай даим белгалдаьха, вай даим хьехадаь да, Даьла хьоахавар мел доккха да. لا إله إلا الله яхачун маьл мел беза ба, хӀана аьлча, Къуръан чу: الله أعلم أنه لا إله إلا الله. АллахӀ цаӀ волга хьаалахь. Даьла дукха хьехавелахь, واذكروه كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ӏуйранашкахьа, сайранашкахьа АллахӀа тасбихь яхалахь, хӀана аьлча Ӏуйранашкахьа, сайранашкахьа тасбихь яхалахь яхар, денне буссе Даьла хьоахавеш хилалахь даим яхар. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, денне буссе белгалдаьха долаш зикарашта юкъе зикар дар, зикараш даьхача, къаьст-къаьста лаьрххӀа маьл хилаш. Царех ламазах хетта дар, ламазах хоттанза дар. ТӀаккха иштта ламазах хоттанза долаш, ден-бус саго хьадаьхкача Дала маьл луш долчарна юкъера да къаьстта: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير яхаш тасбихь. Якъуб бин Ӏасим яхаш, табиӀинех саг ва, цо йоах, пайхамара асхьабех шин саго дийцар сога. Пайхамара асхьаб аьлча цӀи яьккха яц аьнна кхоачам болаш ва из. أنهما سمعا النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оалаш хӀама хезар тхона. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ما قال عبد قط لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، مخلصا بها روحه، مصدقا بها قلبه، ناطقا بها لسانه، إلا فتق الله عز وجل له السماء فتقا حتى ينظر إلى قائلها، وحق لعبد نظر الله إليه أن يعطيه سؤله. رواه النسائي. Даьла Элчано йоах: моллагӀа волаш вола цхьан Даьла лаьв ва цкъа ший багах, дегача боккъонца тешаш волаш, меттаца дӀаоалаш волаш, цкъа: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير, цо оале, йоах, цкъа цо оале, ворхӀ сигале ӀойоагӀа АллахӀ бӀарахьежаргва цунна. Цкъа АллахӀ бӀарахьежа волаш вола саг йижол хургвац. Цкъа АллахӀ бӀарахьежа волча сага цо дийхар АллахӀа цунна дӀалургда. Даьла бӀарахьежар яхар фу яхар да из, хац вайна из яхар. АллахӀа къаьстта лаьрххӀа беш бола къахетамашта юкъера къахетам ба из. Цхьаькха къамаьлагахьа Аби Умамата йоах, Даьла раьза хилва цунна, укхун, укх тасбихьа, укх зикара маьл белгалбоаккхаш: من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Саго оале: لم يسبقها عمل ولم يبق معها سيئة. Цул езагӀа йолаш, цул дукхагӀа Дала маьл лургболаш хьалха яьнна Ӏамал ма яц. Из Ӏамал йовхаяь котдаргдолаш цхьаккха а ма дац шоана. Иштта я из тасбихь, я шоана из тасбихь яхалаш, аьлар пайхамаро. ТӀабарани чу дийца къамаьл да ер, بإسناد حسن, иснад сахьихь долаш. Цхьаькха къамаьлагахьа Ӏамр ибн ШуӀайба йоах, из ший дас аьлар, ший даь-дас аьлар аьнна. Ӏамр ибн ШуӀайба даь-да из. Из пайхамара асхьабех саг хиннав. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خير الدعاء يوم عرفة. Эггара дезагӀа дола дуӀа да Ӏарафат дийнахьа даь дуӀа. وخير ما قلت أنا والنبيون قبلي. Аз а, цул хьалха дӀа мел вахача пайхамаро а багах дӀадаьха зикарашта юкъера эггара дезагӀа дола зикар ер да, йоах Элчано: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Да или хьал, аз а, цул хьалха дӀа мел вахача пайхамаро а багах дӀадаьха зикарал укхул дезагӀа долаш дола цхьаькха зикар саго багах дӀааргдац. Цхьаькха метташка йоах Аби Айюб яхачо, رضي الله عنه, хӀара Элчан асхьабех саго хьадеш дола къамаьл да ер, цхьан дийнахьа даь къамаьл дац из, цудухьа башха-башха хул акхар маьлаш. Цкъа иштта, цкъа иштта, дӀахоаттача хана иштта дийцад уж. من قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Цкъа оале саго, моллагӀча хана, ден-бус: كان كعدل محرر أو محررين. Цхьа лай ши лай мукъа витар. Цхьа лай, хӀанз шаккхе рави ва, пайхамар вац из яхар, делахь цхьа лай ши лай яхар Элча вац. Делахь цхьа лай аьлар цо, ши лай аьлар цо, дагадоагӀача йоах. Ши лай мукъа витара сага хулаш бола маьл хургба аьлар пайхамаро, цхьа лай ма хаьдда аьлар цо, яхар да из. ТӀабарани чу بإسناد جيد, сахьихь долча хьадиса къамаьл. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, ер Бараъ ибн Ӏазиба дийцад, цхьаькха сахьаби ва ер. Цунна укхо йоах: من منح منحة